Agradezco a la Fundación de Poetas Vallecaucanos que me haya concedido el honor de presentar el libro del poeta Jarrín. Entre las letras del Valle del Cauca y las japonesas hay un diálogo, iniciado de hecho con María, la novela de Jorge Isaacs en el siglo XIX, que en su sensibilidad por el amor, la muerte y el paisaje alcanza dimensiones exploradas también desde siempre por los poetas del archipiélago del otro lado del Pacífico. Para nosotros, los japoneses son los occidentales, solamente por una especie de venia a un continente que nos ha influido mucho y que nos sigue influyendo. Pensamos en ellos como los orientales. Estos acordes han sido tan profundos que suscitaron la emigración japonesa de inicios del siglo XX, en testimonio del poder de la poesía y de la naturaleza de puerto abierto al mundo que esta región tiene. En las letras vallecaucanas anclan navíos del Atlántico y del Pacífico. Aquí podemos aclimatar para nuestra civilización y nuestra lengua los aportes de la cultura universal. El libro de haiku que hoy presento, del poeta Humberto Jarrín, es un claro ejemplo de ello. No considero necesario detallar aquí la trayectoria poética de alguien que está de vuelta de todos los reconocimientos. Hace unas semanas decía yo que Humberto debe estar aburrido de ganar premios en Colombia, pero los amigos lo viven desmintiendo a uno, y ayer le notificaron que se había ganado el concurso de cuentos de la Universidad Industrial de Santander. Hoy solo quiero afirmar la pasión de búsqueda formal y estilística que vislumbro a través de lo que conozco de su obra. No es este un poeta que genere un estilo y permanezca en él a través de su vida. Jarrín es un buscador. Percibo su experiencia con el haiku como una exploración formal de poeta hacia la brevedad y la síntesis, por un lado, y hacia el encuentro con una cultura que en principio es la japonesa, pero también otra, incluso la nuestra. Quien pensara que esta es una indagación hacia lo exótico, se equivocaría profundamente. La práctica de las formas más breves en la poesía ha sido una constante en muchas culturas del mundo. En Persia podemos recordar la rubaía, una especie de cuarteta de versos cortos con una sola rima en todos, salvo el tercero, y que conocemos aquí sobre todo por Omar Khayyam, el gran poeta del siglo XI. En la China de la época Tang tenemos otra cuarteta, el Yueyu, en donde no solo hay rima, sino un estricto patrón tonal, propio de su lenguaje, una forma cultivada por casi todos los poetas de aquellas deslumbrantes épocas. Y entre nosotros tenemos que mencionar la canta o copla, que en su forma predominante es una cuarteta octosílaba con rima asonante. Nuestra copla popular no ha sido valorada como se merece en la historia de la poesía en lengua española, y eso que se viene hablando de coplas por lo menos desde los tiempos de Jorge Manrique. En el Japón,
la poesía encuentra casi desde el comienzo la forma breve de la tanka, un poema de 5 versos de 31 unidades fonéticas, llamémoslas por aproximación sílabas, aunque es más preciso llamarlas con el nombre de moras que los lingüistas les dan, ya que en los versos de esa lengua un diptongo cuenta por 2. Aún en su brevedad, son 5 versos cortos, se distinguen 2 partes. Una son los 3 primeros versos de 5, 7 y 5 sílabas. Esta parte inicial se ha llamado, desde los primeros tiempos de la tanka y hasta finales del siglo XIX, comienzo, en japonés hokku. La parte final consiste en 2 versos de 7 sílabas. En forma análoga a como los poetas campesinos de nuestra lengua se reúnen para improvisar coplas que se responden unas a otras, los poetas japoneses han acostumbrado reuniones de composición de tanka sobre un tema específico. Un ejemplo del siglo XV se inicia así: aún hay nieve, al pie del monte hay niebla en el ocaso. El agua corre llena de flores hacia el campo. Viento en el río, en un sauce colores de primavera. Suenan claros los remos al silencio del alba. Aún la luna de honda niebla nocturna está en el cielo. Al practicar estas sesiones de tanka ligada, que se llamó renga, comenzó a verse la importancia de los 3 versos iniciales que definían el tema y el tono de lo que vendría después. Todo el ejercicio depende de los 3 primeros versos. Entonces se fueron conformando antologías de comienzos, es decir, hokku, y a practicarse el hokku suelto. Se da pues una paradoja. Los poetas clásicos de lo que nosotros conocemos como haiku jamás supieron de esta palabra. Fue Shiki Masaoka, el gran poeta estudioso de esta forma, entre los siglos XIX y XX, quien propuso cambiar de hokku a haiku, pues aquellos 3 versos habían llegado a alcanzar tal entidad de por sí que no merecían seguir siendo llamados comienzo. Y fue Shiki quien valoró a otro gran poeta del haiku, hasta entonces conocido solo como pintor, Yosa Buzón. El haiku de Buzón es objetivo, penetrante, concreto, cualidades estas que Shiki admiraba y cuya falta a veces criticó en el gran maestro Matsuo Basho. Hay haiku de Harrin que recuerdan la fuerza pictórica de Buzón, como estos. Amaneció un rebaño alto y blanco por las montañas. La brisa esconde secretos en las copas. ¿Quién los descifra? Y este, que parece estar aconsejando al artista frente al lienzo: si no te alcanza para un gato negro,
prueba una pantera. Pero también hay recuerdos de otro grande del haiku, Kobayashi Isa, quien vivió entre los siglos XVIII y XIX. Isa se distingue por su gran empatía con los seres vivientes de toda especie. Así ocurre en estos haikus de Harrin. Van las hormigas, otoño, cobre y fuego a sus espaldas. Sobre las ramas, a pesar de ser noche, ellas trabajan. La vaca avanza. 3 terneros la siguen. La misma suerte. En otros haiku, logra Harrin a la vez reunir la compasión y el vigor plástico, los dones de Isa y los de Usón. Las golondrinas, gotas de noche, eclipse a plena luz. Golpe de luz, golpe de luz, iris horizontal, la lagartija. Además de convergencias con los grandes poetas de la historia del haiku, están presentes en este libro los grandes temas de toda poesía. El amor, por ejemplo. Oigamos algunos haiku de Harrin. Los 2 primeros son un vínculo de compasión por los gatos, fundiendo así el tema del amor con el de la vida animal. Libidinoso gime el gato, arriesgando las 7 vidas. Yo, como el gato, por el deseo daría todas mis vidas. Y este otro, profundamente humano, donde palpitan la distancia y el tiempo que separan irrevocables el pasado del presente. Quedó un perfume donde antes hubo un cuerpo, olor fantasma. Y la muerte. Hace poco supe de un hermoso mito guajiro, de la cultura guayú. Cuando alguien muere, lo que queda físicamente es apenas una reliquia, pero su alma viaja desde donde sea, a través del desierto, hasta el cabo Jepirra, que los arifuna, es decir, nosotros, los no guayú, conocemos como Cabo de la Vela. Allí el alma descansa un momento de su viaje crepuscular. Quizá beba un sorbo en el ojo de agua, un pozo natural muy cercano, que a estos efectos permanece incluso en los veranos más bravos. Luego se lanza al mar y nada hasta un pequeño islote puntiagudo. Lo escala y desde su cumbre asciende al firmamento. Allí se vuelve un astro. Cuando un guayú contempla el cielo estrellado, está en presencia de todos sus ancestros, de todo el pasado, de toda la historia de su cultura, pero también, dada la concepción indígena americana del tiempo, de su futuro, quizá vuelve desde allá. Como dice Harrin, entre las sombras, el muerto esperanzado
tantea el regreso. Lejano brillo, titilando en la noche, alma olvidada. Hay otros haiku de Harrin que tratan este tema del tránsito entre la muerte y la vida, un tema profundamente japonés y profundamente humano. No siempre se trata de la muerte humana o incluso biológica, porque también las cosas y los tiempos mueren. Cortado el hilo, cualquier cometa osada sufre de abismo. Baila cometa, grandiosa despedida, se acaba agosto. Esta conmemoración mortal puede tomar a la vez visos de tragedia de nuestra historia cercana y de los entrañables poetas de las primeras filosofías. Fluyen los ríos, sobre el agua cadáveres. ¿Saben de Heráclito? Esto, que parece un episodio del doloroso pasado de nuestro valle, podría recordarle a un japonés las violencias de su propia historia. Es así pues como Humberto Harrin, con su libro El rumor de los seres, añade un hilo a la trama de la poesía que se teje desde el Valle del Cauca y desde aquellas islas en nuestro lejano poniente, para hermanar lo más excelso que se da entre las orillas del océano compartido. Pues los poetas como él, aquí y allá, no tienen otros oficios que el de la revelación. El móvil sabe cuánto pasan los ángeles y los delata.